da Rengma Rongthroksi do atum ta ho ke ching pen si dasi dolo karbiang long ke sing pen dasi dolo la se dobom lo pini an le lo 2013 23 an anekan le lo tame pini non recently la solar company atum wang lo pusi ni tum nindu paklang yi pusi pini ke Rongthroksi amuni dasi ke chitong la si la da ni tum da indigenous ho karbiang long ke sing pen karbi pen Rengma ke dora raplo la da ke abosor ba anekang hisab the thelo tame da ke dolo ase la da la aneka pen ke do ke ni tum phan la so ke pason pu bang ke ni tum da ni chepeduk lo ni chepedu paklang lo pen ke ni tum da ni hang he la bang ke ni tum da opos bi nong lo ase government ahi pen tame pen ke ni tum pini lan so alam ki chethana bang ke ni tum ke kopine a party la so political party ahin pen la song alam ta kali seta as a Rengma tribe ni tum da indigenous karbiang long ho ke ching pen dasi ki do posi ni tum phang ke chitre phaja phansi claim bang ke ni tum da ning du piglo pe ning oi piglo pe ning da ki thilo la pang lo la si non pe ni tum Rongthroksi aron amuni tum ning duglo pin somar tum ke je hok seta alo somar tum bange alo somar teng e pola tum ke ki jun ta hobe delo me ke yang ta hobe delo school ki to somar tum ta ko porhi ta hobe delo la si prab jim pen lang so solar project ke wang weji a phansi ni tum da aja pensata chepeduk pensi ni tum da protest koripo ba koribom lo an so se ni tum da claim la jong si sarkar ahin pen ba council ahi pen jong si kroi pulote ni tum da an so se ta che songpo si ni tum da chi thik lo ate la bangso rong kan lang tum pini ke chingdong ni tum ki chinrom ge Rongthroksi arong men putha hada Rengma gaon aro kadapen aro Rengma bosti khotkhoti pengke Rengma phan karagaon boro lengri choto lengri ate mai opos lo na tumre sob opos lo thekthe tinon la support recently nang claim mo ma kama nang claim mo ma akam claim bang ke ani siwang lo si ni top thur pa pen si karphong lo setame nong bang ke claim ka chong hu asong si kithe long pon directly kali seta ke claim kang hu asong si kithe long pengke lada local amuni bang chini seta hokonane dipu hokonane horhajan konane balibotha konane dwarbaguri lason amuni tumsi wanda si nili tum ki dolong le mata potakuri lablo la sini tum la tuma bangke ni tum la tuma bangke pota bonai delo la si la tum bangke solar project binang pu ini je tum do setame lage borjan amuni takali nili ki chini ating pulote ha konana ne amuni tum si pota na paklang po damnoi puta pupo solar company wang pu na ton damnoi po banda do piglo la si la dasi ning ke oi piglo ta da local tumbange kunba ejonda pota ke wang la songge we pota ke wang tum anta aka break borjan pe abahira munian se